همچنین ستاد مرکزی خواستش این بوده که 100% محصول زراعی که امسال در این منطقه کشت شده به شوراهای دهقانی که در واقع خود روستایی هم باشه تعلق بگیره، ولی به خاطر رفت آمدهای مکرر فئودالها به تهران، وزارت کشور، به دفتر امام، به جاهای دیگه شکایت هایی که کردن، حتی پلاکارد هایی که در وزارت کشور چسبونده بودن که ما برای برداشت محصول گندم گنبد به گروه ضربت احتیاج داریم تا ضد انقلابیون را سرکوب بکنیم، و ما خودمون در وزارت کشور مشاهده کردیم که اینها به تمام روستایی ها را ضد انقلاب میدونستن و میخواستن اینها را سرکوب بکنن اینجا، که بعد دولت هم به تبعیت از خواستهای اینها و فشارهایی که از طرف فئودالها می اومد، مخصوصا نمایندگی که در این منطقه از طرف دولت به عنوان نماینده تامل اختیار بود، این هم همیشه تحت تاثیر فئودالها بود. تصمیم قطعی و قاطع اون شکلی که خود روستایی ها میخواستن نمیتونست بگیره. Güneş taklan batma bugün, oyun tehram yatma bugün. Kökün qayım saklı bugün, ağdalılık ölsün bugün. Ağdı birlik bolsun bugün. Bulut kaçtı yel gücünden, derya açtı til gücünden. Sorar olsun il gücünden, ağdalılık ölsün bugün. Ağdı birlik bolsun bugün. Kader derya etrağımda, tarih yazar yaprağımda. Türkmen tehra toprağımda, ağdalılık ölsün bugün. Ağdalılık ölsün bugün, ağdı birlik bolsun bugün. Ağdı birlik bolsun bugün. Beyik dağlan kayısına, serdar kuşluğun yaylasına. Harakatlık sayetine ağdalılık ölsün bugün. Ağdı birlik bolsun bugün. Algırlaçın şunkar açın, algırlaçın şunkar yelhin. Bürgüt kuşi qanet yerhin. Türkmen oğla ılgam merhin, ağdalılık ölsün bugün. Ağdı birlik bolsun bugün. Kader derya etrağımda, tarih yazar yaprağımda. Türkmen tehra toprağımda, ağdalılık ölsün bugün. Ağdalılık ölsün bugün, ağdı birlik bolsun bugün. Ağdı birlik bolsun bugün. Ağdı birlik bolsun bugün. Ağdı birlik bolsun bugün.